بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай Мусай дийцар хьахор ду тахана, Мусай дозалла хьахор ду вай уггар хьалха Мусай дийцар доладалале. Дала Къуръан чохь хьахийна болчу пхи элчан юкъара элча ву иза, улил Ӏазм болуш болу, базбина сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечарел базбина баркийтина болу элчанаш юкъара элча ву иза, вай уммат дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар даккхий умматаш хилла элча ву иза, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха: «إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا», аьлла, Дала Къуръан чу хьахаве аьлла, Делан элчане иза, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъала а ша хаьржина элча вара иза аьлла. Мухласан аьлла, цхьадолу къирааташкахь мухлисан аьлла деана. Оха хаьржина вара иза бохург ду, иза цхьана маьӀнагахь, вукху маьӀнагахьа, чӀогӀа дог цӀена, искренне вара иза бохург ду. Цунаха «كان رسولا نبيا» боху Дала. Элча, пайхамара элча вара иза боху. Пайхамара элча а хилла иза, хӀунда аьлча цунна жайна дуьйцина иза, вайн ма-хаъара, хӀинца долуш долу, нахигахь долуш долу жайнешах, дисина долу жайнешах жайна ду иза, и Таврати, Инжили, Къуръани, сигал вахь дуьйцина долу жайнешах, дисина долу жайнеша, уьш ду, амма Къуръано, Таврат, Инжил шиъ и дӀакъевлина, хӀунда аьлча и шиъ наха хийцина дера. Цу юкъахьа дуккха а хийцина хӀуманаш долу дела хӀинца. Цунаха хийцаза дисина цхьа Къуръан ду, амма цу жайнешах жайна ду Таврат. ТӀаккха Дала хьахвина иза ша юкъахь цхьа васитат йоцучу къамел динчарах элча ву иза аьлла: «وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا», боху. Ша кхайкхам бира сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша кхайкхам бира цуьнга, лам йистера аьтту агӀор хьан кхайкхам бира ша цуьнга аьлла, Дала хьахвина иза. И Дала вай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммади и Мусай, Ӏалайхиссалам, ши элча бен вац юкъахьа малайк Жабраил доцучу къамел дин. И цунаха, и цу хенахьа цхьа а хилла а вац. Мусай царна АллахӀ Дала къамел дечу хенахь цхьа а хилла а вац, цо цуьнан царна юкъахь малайкаш доцучу къамел дина. Цундела АллахӀ Дала ша кхайкхам беш къамел динчараха элча ву Муса, Ӏалайхиссалам. «ووهبنا له من رحمتنا», тхайн къинхетамаха цунна а ХӀарун элча а вахийтира ша боху, цуьнан ваша ХӀарун ву, и Делан элча Мусас АллахӀе деха а дехна, кху дуьнен чохьа, Ӏеламнаха олу, кху дуьнен чохьа цул доккха шафаӀат цхьанна дас дина дац боху Мусас шен вешина дина долу шафаӀат. И шафаӀат къобал хилла, цхьанна дас аьлла дац шен вешах элча ве аьлла. И цунах АллахӀ Дала къобал дина, цо цунна дика тешалла дина уггар хьалха. Шен накъост хилар, багахь мотт бар цунна, шена гӀоьнча а хир вара иза, вен цунах элча аьлла АллахӀ Дала, АллахӀе цо дехначул тӀаьхьа АллахӀ Дала доьӀан жоп делла. Цунна цул а доккха шафаӀат дина цхьа а вац олу Ӏеламнаха тафсиргахьа, Делан Мусас дина долу шафаӀат. И цунаха, цул тӀаьхьа цо муха аьлла цуьнга шафаӀат доьхучу хенахь: «وأخي هارون», аьлла цо, «هو أفصح مني لسانا». Соьлла а хазо мотт буьйцу цо, цуьнан багахьа болуш болу мотт нахана дӀакхачадар тӀехьа гӀолехь ву иза, цунах элча вен аьлла, Ӏеламнаха олу шена а беха йиш йолуш ма вара и мотт аьлла. И мотт шена ца беха, цуьнан мотт цхьа иштта мелла а цхьадолу элпаша дика хьа ца алаш хилла бан Муса. И цунаха шелла а мотт хазо буьйцу цо аьлла, шен мотт бе ала йиш йолуш волушехьа, Мусас шен вешан дика дезан дера, цунна элчалла дехна бах, цунна долуш долу ниӀматаш хьаха а дина. «فأرسله معي», аьлла цо, шен царна элча вен цунах, «رد أن يصدقني», шегахь долуш долу элчалла тӀечӀагӀдийр дара цо, шегахь долуш дерг подтвердить дийр дара цо, «إني أخاف أن يكذبون», и шиъ хилча атто хир дара шена, уьш дуьхьал бовлахьа шена накъосталла хир вара цунах аьлла. ТӀаккха Дала цундела жоп а делла: «قد أوتيت سؤلك يا موسى», аьлла цо. Хьан шафаӀат ша кхочушдина хьуна, хьан шафаӀат, ахь дина долу дехар ша хьуна делла хьуна аьлла, и ХӀаруна элча вина сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха АллахӀ Дала кхечу метте хьахвина Муса: «إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي», аьлла. فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. И АллахӀ Дала боху Мусайга, ша хьо нахана юкъера хаьржина ву хьуна боху. И хаьржинчарах элча ву яра, хьо нахана юкъера ша хаьржина ву хьуна, шен жайна даларций, ша хьоьца къамел дарций аьлла. Шина хӀуманца цхьаьна АллахӀ Дала хаьржина ву Муса, хӀунда аьлча АллахӀ Дала и Товрат шен куьйгаца цхьаьна яздина ду боху. Хьадисехь деана, Дала къематдийнахь хир долу элчанашна шафаӀат хьахочу хенахь, цу юкъахь хьахдина, хьо вацара, Муса, АллахӀ Дала ша хьоьца цхьаьна къамел дина, шен куьйгаца цхьаьна яздина долу Товрат доссийна хьо вацара аьлла, цара цунна далил далор ду Мусайна. Цунаха иза АллахӀ Дала хьахдина, ша хьоьца цхьаьна къамел дина хаьржина хьо кхечарна юкъера. И ша доссийна, шен куьйгаца цхьаьна яздина долу жайна а доссийна хьуна аьлла. И цунаха, и цу хенахь хилла болу нахана юкъера хаьржина ву боху иза АллахӀ Дала. Массарна юкъера хаьржина вац, хӀунда аьлча Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, вай элча Мусал дика вуй, Ӏеламнашна хилла барт бу, амма цу хенахь хилла болчу нахана юкъахь, цуьнан заманахь хилла болчу нахана юкъера уггар веза элча хилла иза, цуьнан уммат уггар еза уммат хилла. Цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха хьахдо ша Бану Исраила цу хенахь хилла болу нахана юкъера базбинера аьлла, хьалаайбинера аьлла, цхьанна а ца делларг деллера царна аьлла, АллахӀ Дала хастабина Бану Исраил цу хенахь. ТӀаккха и цу кхечу аятгахь Дала вайга кхайкхам бина, вай уммате кхайкхам бина, يا أيها الذين آمنوا аьлла. ХӀай иман диллинарш, لا تكونوا, царах тера ма хилалаш, كالذين آذوا موسى, Мусайна зе динчарах тера ма хилалаш, Мухьаммадина зе ма делаш бохург ду иза. Цунна ле ма лелаш, цунна цхьа хӀуманаш ма бахалаш, فبرأه الله مما قالوا, и АллахӀ Дала дӀа цӀан ма винера иза цара цунна тӀекхуьллина йолу харцонах, боху Дала. وكان عند الله وجيها. И АллахӀан гергахь веза ма вара иза боху, АллахӀан гергахь, АллахӀан дукха везаш ма вара иза боху Муса, Ӏалайхиссалам. И АллахӀ Дала иштта хьахвина Муса. И дийцара, и цара цунна тӀекхуьллина долу хӀума а Бухари чохь хьадеана ду вайна ма-хаарий, Делан элча Муса чӀогӀа эхь хеташ хилла боху. ЧӀогӀа эхь хеташ хилла боху, и шен дегӀаха цхьа белш ерг, цхьа чо берг, цхьа хӀума гучуяьллаш ца хилла боху цо. Кога тӀера а, я дегӀа тӀера а, я хьалха накха тӀера, цхьана меттера чо гучубалеш ца хилла боху цо, пхьарсанаш тӀера а. Ткъа чӀогӀа эхь хеташ хилла иза, и эхь хеташ волуш Бану Исраил юкъахь цхьаммо хабар долийна, иштта дегӀа тӀехь цхьа цамгар ду цунна, цундела шен дегӀ дӀакъуьйлу цо нахах ша, иштта цомгуш ву ца алийта. Цхьаболчара белокожий ю аьлла тӀекхуьллина цунна, масалан, иштта юкъахь хьаьттанаш ю аьлла. ТӀаккха цхьаболчара кхин лазар ду аьлла, и лазар шен долу дела нахах дӀа къайладоьхуш ву иза аьлла, наха харцо йолийна цунна тӀе. И цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цӀанвина иза, хӀунда аьлча цхьана дийнахьа лийча вахана, хи тӀе лийча вахана, шен тӀера хӀума охьа а яьккхина, лийча чу вахана, цхьа тӀулг тӀе охьайиллина хилла боху цо шен тӀе юхуш йолу хӀума. И тӀулг тӀе охьайиллина, хи чуьра хьалаваьлча, и тӀулг а цунна хӀума а эцна дӀабедда боху. И тӀулг шен тӀехь йолуш хӀума а эцна дӀабедда боху. И Муса цунна тӀаьхьаведда. Муса цунна тӀаьхьаведда, и Ӏаса а эцна тӀаьхьаведда, и цунна тӀе Ӏаса а етташ, тӀаьхьаведда, и цхьа бехаш нах хилла, и цунна харцо тӀекхуьллина хилла болчу нахаха юкъахь цхьа саг волуш, цхьа жамаӀат хилла хин йистехь ехаш. И царна Муса гина. Муса гина, цунна тӀехь цхьа а хӀума а доций гина царна, и оцу Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату, цунна тӀе йиттина йолу Ӏаса, оцу дукха чӀогӀа цунна тӀе Ӏаса йиттина, оцу тӀулг чу харш баьккхина хилла цо аьлла. ТӀулг тӀе харш яьккхина хилла цо аьлла. Дукха чӀогӀа цунна тӀе йиттина. ЧӀогӀа лазийнера цо и тӀулг аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна иза хьадисгахьа, тӀаккха и цул тӀаьхьа сецар боху тӀулг, иза уже тӀехваьлла, уже цунна АллахӀина, цуьнгара дезарг хьа ма хиллехьа, тӀулг саца а сецна шен хӀума хьа а эцна, тӀе хӀума йоьхна цо шен. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа тоьхна цо цунна оцу тӀулгана аьлла. ТӀаккха и цунаха сийлахьчу АллахӀ Дала цӀанвина хилла и цара тӀекхуьллина йолу харцонах. ТӀаккха Дала кхин а цуьнан дозаллашаха, дозалла ду АллахӀ Дала цуьнан царна цхьа юкъаметтиг йоцуш къамел дар. АллахӀ Дала Къуръан чу хьахдина иза: «وكلم الله موسى تكليما», аьлла. Цхьаболла, цхьайолу бусулба бу бохуш йолу течениша къобал деш дац иза АллахӀ Дала къамел деш ву аьлла. Цуьнан сифаташах и сифат ду аьлла къобал деш дац, амма АллахӀ Дала «وكلم الله موسى تكليما» аьлла хьахдина, АллахӀ Дала къамел дар царна аьлла. Къамел дар царна вистхилира цуьнга. И цунаха ва кхечу аят чохь боху: «ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه», аьлла. «وكلمه ربه». И АллахӀ Дала цуьнан царна къамел дира аьлла. И цунаха кхин цхьа а маьӀна даккха йиш йоцуш, кхечу агӀор цхьана агӀор хьовзадан йиш йоцуш, уггар чӀогӀа долуш долу далилаш ду ерш, АллахӀ Дала къамел дина аьлла Мусайца царна. И «وكلمه ربه» боху, АллахӀ Дала цуьнан царна къамел дира аьлла. ТӀаккха «وإذ نادى ربك موسى» аьлла кхечу аятехь деана, АллахӀ Дала кхайкхам бинчу хенахь Мусайга: «أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون» аьлла. Вали, оцу зуламхошна тӀе а гӀой, оцу ФирӀавне царна къамел де аьлла, АллахӀ Дала амар дира боху цуьнга ша. ТӀаккха вай ма-аллара, хьадисехь къематдийнахь элчанашкара шафаӀат доьхуш хьадис юкъахь: «أنت موسى اصطفاك الله برسالاته وبكلامه», эр ду боху цуьнга наха, хьо ма ву Муса, АллахӀ Дала харжа а хаьржина хилла волу, шен жайнашций, шен къамелций хаьржина волу элча ма ву хьо элира боху. И цунах вай элира, цунна дарсина хилла долу Таврат АллахӀ Дала шен куьгца язйина аьлла, и хьадисехь деана иза. Адамий Мусайн юкъахь цхьа баьлла хилла болу къовсам хьахдина-кх хьадисехь, Бухари чохь. И оцу хьадис юкъахь Адамс далийна долу далилашах далил ду яра. Адамс далийна долу далилашах далил ду яра: «أنت موسى اصطفاك الله برسالاته وبكلامه وخط لك التوراة بيده». И АллахӀ Дала шен куьгца хьуна Таврат ма язйинера аьлла, Адамса цунна дуьхьал далийна далилашах далил ду яра. ТӀаккха и цу кхечу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахдина: «لا تفضلوا بين أنبياء الله». ГӀовшах элчанаш ер дика ву, ер дика ву бохуш къамелаш ма де аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И къематдийнахь, и нах хьалагӀоттучу хенахь, оцу рог чу малайк дистхилла, и нах хьалаайба буьйлабеллачул тӀаьхьа, «إلا من شاء الله» аьлла деана-кх иза. «فيصعق من في السماوات والأرض إلا من شاء الله». И мел долу адам хьалаэккхар ду аьлла. Кхераделла хьалаэккхар ду, «إلا من شاء الله», АллахӀна лиънарш боцург аьлла. И царах ву боху Муса, Ӏалайхиссалату вассалам, лиънарш боху, иза хьалаэккхар вац иза боху. Дуьнен чохь АллахӀ Дала цуьнга, цунна хилла долу, масалан, «أرني», цо аьлла-кх, «أنظر إليك» аьлла-кх цо цуьнга, хьажийтахьа ша хьоьга аьлча, и меттехь АллахӀ Дала шен нур тоьхна, и джабал, и лам бешина дӀабаьллачул тӀаьхьа кхеравелла воьжна-кх иза. И кхеравелла воьжна, оцу меттехь кхеравелла вожарна АллахӀ Дала бекхам бина, диканца бекхам бина, къематдийнахь кхеравалар вац боху иза. Эцу меттехь кхераваларна, кху дуьнен чохь кхеравалар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь. И цунах Делан Элчано ша самаваьлча, ша самаваьлла, дӀахьаьжча, Ӏаршанах тасавелла волуш Муса гира шена аьлла. Къематдийнахь. Ӏаршанах тасавелла волуш Муса го шена аьлла, ца хаьа шена. И АллахӀ Дала цунна бекхам бина, и кху дуьнен чохь иза вожарна, къематдийнахь иза хьалхо самаваьккхина шелла, я и хӀун ду ша ца кхийтара ша аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀуллакх. Иза шел хьалха самаваьллера къематдийнахь. Я АллахӀ Дала кху дуьнен чохь иза вожарна, Дала диканца бекхам бина, кхера ца лаш самаваьккхинера иза аьлла. ТӀаккха цундела Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن أحدا، ولا أقول إن أحدا أفضل من يونس بن متى», аьлла. Ша ца олу шуна, цхьа а гӀолехь ву Юнус, я Юнус гӀолехь ву, Муса гӀолехь ву бохуш, къуьйсучу хенахь аьлла-кх цо иза. Ша цхьа а гӀолехь ву ца боху шуна, я ша гӀолехь ву, я Юнус яла, я Муса яла цхьа а гӀолехь ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх цо. И цунаха ира а къематдийнахьа хьалхе хьалагӀоттинчарах ву иза, кхерам боцуш хьалагӀоттинчарах ву иза. ТӀаккха вай ма хаари, элчанша а, шахӀидша а къематдийнахьа оцу кхерамах кӀелхьарбаьхна АллахӀ Дала. ХьалагӀовттош болу оцу кхерамаха, чу са догӀуш хенахь, кхерам буй чу буш болу. Оцу кхерамаха кӀелхьарбаьхна элчанаш, вайн ма хаари, элчанаш АллахӀ волчохь сигалахь бу, церан синош сигалахь ду, вайн ма хаари, хьадискахь ма дарри. ТӀаккха шахӀидша иштта, церан синош сигалахь ду. ومن فضائله, и цунаха, и Муса кхечарел гӀолехь хилар, иза веза хилар, цуьнан дозалшах дозал ду, цуьнан уммат уггар йоккха уммат хилар. Вай уммат дӀаяьлча, Мухьаммадан уммат дӀаяьлча, уггар йоккха уммат ю иза, Мусан уммат, Ӏалайхиссалам. Уьш, Муса хӀинца жуьгтиш шайн элча ву бохуш вуьтуш ву-кх иза. Амма иза вай элча ву, церан элча вац иза, уьш хӀунда аьлча цунна тӀаьхьа баьзнехьа уьш бусулба хир бара уьш. ТӀаккха и Мусайна тӀаьхьабаьзнарш жуьгти бу бохуш берш бу хӀинца, амма Ӏийсайна тӀаьхьабаьзнарш керстанах бу бохуш берш бу, христианаш бу бохуш берш. ТӀаккха и царах цу хенахьа уггар йоккха уммат хилла ю иза, эзар шаршкахь латта а леттана и уммата Ӏийса валлалц, Ӏалайхиссалам, и бохуш болу элчанша Мусан уммат хьалчӀагӀош бохуш хилла, Мусан жайна чӀагӀдеш бохуш хилла, хийцина дерг юхахӀоттош бохуш хилла, и тӀаккха Муса уггар яккхийчарах умматча уммат ю цуьнан. ТӀаккха И АллахӀ Дала ша цунна доссийна хилла долу жайна, تفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون боху Дала, ша цунна доссийна хилла долу жайна, и تماما على الذي أحسن боху цо, АллахӀ Дала цунна доссийна долу жайна, ша мел долу хӀума чохь долуш, кхачам болуш доссийна жайна дара, هدى ورحمة, АллахӀ нийса некъ бахьаш, къинхетам бахьаш доссийна жайна дара ша цунна доссийнарг аьлла. ТӀаккха кхечу аятехь боху: ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان боху, وضياء وذكرى للمتقين. АллахӀ Дала Мусайна, ХӀарунна доссийна долу жайна, иза фуркъан, харцонний, бакъонний юкъахь башхалла еш доссийна жайна дара ша, ضياء, нур дара иза нахана, وذكرى للمتقين, дика хьехамча дара иза боху Дала, ша Мусайна доссийна хилла долу жайна. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла, шен къематдийнахь умматаш хьагойтира шена, шен умматаш хьагойтира шена аьлла цо, гӀенахь гинехь, я вахьангахь гинехь, я цига сигала хьалаваьккхича гинехь, عرضت علي الأمم аьлла цо. И умматаш хьагира, цхьаболу элчанаш шен царна цхьа масийтта саг волуш бара, цхьаберш цхьаъ или шиъ волуш бара, цхьаберш цхьа а воцуш бара боху, йистехь цхьа а саг воцуш, тӀаьхьаваьлла цхьа а саг воцуш. И цул тӀаьхьа цхьа инзаре доккха цхьа уммат гира шена хьалаайделла хьадогӀуш. Иза хьайн са уммат дуй аьлла, хеттира ша, дац элира боху, яра Мусай цуьнан умматий ду аьлла. Доккха Ӏаьржа бода бара боху цо хьабогӀуш. И цул тӀаьхьа вукху агӀор дӀахьажахьа элира боху, вукху агӀор дӀахьаьжча кхин а доккхох, кхин а боккхох бода гира шена Ӏаьржа. Иза яра дуьйна хьан уммат элира боху цо, Ибн Джабраилс, Ӏалайхиссалам. Цаьрца царний 70 000 саг вон ялсамани чу гӀур волуш, цхьа а хьисаб доцуш, хеттина барт-хаттам боцуш аьлла, кхаъ баьккхира боху Джабраилс Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. И вайн ма хаара, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна веза хилар кхин а билгало мичахь ю, Делан Элча сигала хьалаваьккхинчу хенахь, хӀора сигала хьалавоьдуш шена гина болу элчанаш бийцина-кх цо. И буьйцучу хенахь ворхӀалгӀа стиган тӀехь мила ву элира, ИбрахӀим ву элира цо. ИбрахӀим ву шен букъ дӀа а тоьхна вехаш, Байтул-Маъмурах букъ дӀа а тоьхна вехаш. А ялхалгӀа стиглан тӀехь мила ву, Муса ву, Ӏалайхиссалам. То есть ИбрахӀиман бухахь йолуш стиглан тӀехь Муса ву, Ӏалайхиссалам. И цо шега мила ву аьлла хеттича, ша ялхалгӀа стигала хьалакхаьчча неӀ тоьхча, малайко мила ву аьлла, Мухьаммад ву элира боху. ТӀаккха неӀ хьайиллича Муса гира шена, шен мера а кхетта, шега хӀун деш ву хьо аьлла, хаза вистхилла хилла доӀа дира шена боху Мусас, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза меттехьа кхин цхьа хӀума ду, АллахӀ волчу хьала а вахана Муса, Делан Элча юха вогӀучу хенахь, юха а ма гиний цунна Муса, ялхалгӀа стигала юха кхаьчча. И хӀун дира хьуна, Дала хӀун дира хьуна аьлча, цо шена 50 ламаз тӀедиллира шена аьлла-кх цо. И 50 ламаз тӀедиллича Мусас юха вахийтина Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ДӀавале юха гӀо, со хьаьжна хьуна, ас къа а хьегна хьуна, сан уммато ца лайра хьуна иза. Цаьрга ла ца делла дира хьуна иза, вале юха а гӀойе, хьайн ламазаш охьадаккха ала хьайна тӀера. И юха а вахана Делан Элча юха вахийтина, цо юха вахча пхи ламаз охьадехкина, юха хьавеана, юха иштта, юха эхича, юха эхича, иттуза юха вахийтина цо иза, и пхи ламаз тӀе охьадаллалц. Пхи ламаз тӀе охьа ма даллинехьа, Мусас аьлла-кх, Делахь, ас сайга хеттача хьоьга юха а юха гӀо эр дара аьлла-кх цо. Юха гӀо эр дара, пхи ламаз ца дала делира шен умматига аьлла. Юха гӀой хьажа аьлла, тӀаккха Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, استحييت من ربي аьлла. АллахӀ эхь хийтира шена юха. ТӀаккха АллахӀ Дала ша тӀаьхьара юха ваханчу хенахь шега ала ма аьллера боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, ерш ду хьуна, я Мухьаммад, хьан умматан ламазаш, пхи ламаз ду хьуна, и пхиъ дича бен 50 санна ял ю хьуна аьлла. ТӀаккха, ومن هم بحسنة, кхин а совгӀат делира шена боху цо. Цхьанна дика дан дагадеанехьа, فلم يعملها, цо и дан а ца динехь, цхьа бахьана а даьлла, كتبت له حسنة элира боху. ДӀаязйор ю хьуна ша цунна дика динчу санна дӀаязйор. Амма цо иза дахь элира боху ша 10 дӀаязйор ю хьуна цунна меттана аьлла. ТӀаккха хьан умматан ша кхин цхьа совгӀат ло хьуна элира боху АллахӀ Дала, ومن هم بسيئة فلم يعملها لم تكتب شيئا. И цхьамма вон дан дага а деана, цхьа зина дан я цхьа къа латта дан дага а деана, цо и ца дахь, цунна аьтто ца хилахь иза дан, ша дӀаязйор яц хьуна цунна иза. Цо дахь, ша цхьа вон дӀаязйор ду хьуна цунна аьлла, АллахӀ Дала вайн совгӀатана делла. Цунах Делан Элчано шена юха ваха эхь хийтира боху Мусас гӀо бохушехь. Иштта Муса, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна, вайх къинхетам бина, вайх сагатдеш волуш, вай Мухьаммад везаш волуш, вай уммат езаш волуш элча ву иза, цунах беркат даьлла вайна, 50 ламаз дан дезаш яра, пхи ламаз тӀе АллахӀ Дала шен къинхетамца царна охьадоссийна. ТӀаккха АллахӀ Дала цунна доссийна хилла долу дозаллашах дозалла, цунах хьахийна долу дозаллашах дозалла ду кхин а, и цо Ӏилма Ӏамош къахьегар. Куралла ца еш, Ӏилма Ӏамош къахьегара, Хидирца цунна хилла йолу дийцар Дала Къуръан чохь доссийна, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хилла хьадисехь дийцина иза: بينما موسى في ملأ من بني إسرائيل, цхьана дийнахьа Муса хьехамбеш лаьтташ волуш, хьол кху дуьнен тӀехь Ӏилма долуш цхьа а вуй аьлла хеттира боху цуьнга. Ца вукху вац элира боху, со уггар чӀогӀа Ӏилма долуш ву аьлла. Делан Мусас, Ӏалайхиссалам. Хеташ хилла цунна ша элча хилча, ша АллахӀна дукха везаш хилча, шел дукха Ӏилма долуш цхьа а хир вац аьлла. Эцу метте АллахӀ Дала вахьйу доссийра цунна боху, хьол а чӀогӀа Ӏилма долуш цхьа лай ву хьуна шен Хидр бохуш цӀе йолуш аьлла. Окху хьадискахь деана Хидр цуьнан цӀе хилла аьлла. Амма Къуръан чохь деана дац Ӏабдун аьлла мин Ӏибадина. Хьахийна вац Къуръан чохь иза Хизр ву аьлла. Амма кхуза хьадискахьа Делан Элчано билгалдина иза Хизр хилар. Ткъа оцу меттехьа Муса цхьа а куралла ца еш, Ӏара а иккхина, АллахӀ Дала дӀагойтина цунна иза мичахь карор ву. Хьо дӀагӀо, хьаэца, хьайца хьаэцна йоӀ-м хьуна йиц ма еллехьа, и йоӀ-м йицъелчуьнга хьан юха вола, оцу меттехь карор ву хьуна иза. Иза кара а вина цунна Дала ма-аллара, иза оцу шен йицйина йолу сумка хьаэца хьан юха ма веана, оцу меттехь карийна цунна иза Хизр. И цул тӀаьхьа цуьнан царний къа а хьегна, цуьнан царний Ӏилма Ӏамош, и цхьа а куралла ца еш, ваха а вахана, Ӏилма Ӏамийна Мусас, иза АллахӀ Дала цунна иза цӀанвеш, иза вазвеш, Дала цунна доссийна испытание иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин цхьа хаза дийцар ду Мусай дозалла гойтуш, сийлахьчу АллахӀ Дала са эца малакал мовт дайтинера бах Мусайна тӀе, Ӏалайхиссалам. Мусайна тӀе малакал мовт дайтина, Бухари чохь деана хьадис ду яра, Бухари, Муслим чохь дийцина хьадис ду яра, и Муса адамийн хьисапехь деана хилла-кх цуьнга. И хатта ца ховш чоь даьлла хилла боху иза, Мусас тӀара тоьхна бӀаьрг баьккхина хилла боху цунна. Малакал мовти. И хатта ца ховш чоь даьлла, цхьаболчара хатта ца ховш чоь даьлла аьлла тоьхна боху цунна. Муса вайн ма-хаъара онда саг хилла. Муса онда саг хилла, вайна дийцар чохь хьада мега иза, цо вайн ма-хаъара дӀатеттина саг вийна цо. Иштта дӀатеттина аьлла. وكزه ма боху Дала. وكز хӀун ю, Ӏарбу маттахь дӀататтар ду, грудь тӀе дӀататтар ду. Дов даьлча обычно дӀатоттакх. И дӀатеттина вийна цо и саг. И цунах Муса онда саг хилла бах, иштта жимма мелла Ӏаьржачу аматехь волуша, иштта Ӏаьржа ца хилла иза, амма мелла смугла а волуша, Ӏаьржачу аматехь волуша, дегӀ доккха а долуша, инзаре хаза сифат долуш саг хилла бах Муса. И цо, и малакал мовт чу деана, чоь долуш, бетах тӀара тоьхна бӀаьрг баьккхина хилла боху цо. ТӀаккха малакал мовт кхин хӀума ца олуш дӀадахана боху. Кхин хӀума ца олуш дӀадахана, АллахӀе пожаловаться дина цо. Я АллахӀ, ахьа хьайн лайна тӀе вахийтинера ша, са эца хаам бан. Цо шен бетах тӀара тоьхна бӀаьрг баьккхи шен аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала юха гӀо аьлла цуьнга. Юха цхьадолу хьадисашкахь, риваяташкахь велавелла аьлла ду АллахӀ. Юха гӀо аьлла цо. Юха гӀой, дӀаала цуьнга, хьайн лууш йолу саргӀа юй, саргӀи букъ тӀе куьг дилла, оцу хьан куьг кӀел бахана болу мел болу чо буй, оццул дахар ло хьуна ша. Мел оцу юкъе 100 буьйдахь, 200 мас, мел оцу куьг кӀел яхана мел йолу масах ша дахар ло хьуна аьлла. И тӀаккха юха а дахана малакал мовто, шо юха дӀахаийтина ша малакал мовт дара, ша хьуна дайтина дара, хьан са дӀаэца. Ахь шен бӀаьрг баьккхина, цуьнгара бехк а баьккхина, тӀаккха Мусас шена ца хаьара аьлла цо. Ца хаьара, тӀаккха и Мусайн хууш ца хаьара, цхьа Ӏеламнаха олу, Мусайн хууш ца хилла дера тоьхна олу, хӀунда аьлча аслунгахьа мел волу элча, малайкал мовт цунна дахале, цуьнга пурба доккхуш хилла боху. АллахӀ Дала: «ما قبض نبي إلا خير», аьлла, хьадискахь деана. Мелло элча, цунна са дӀаэцале, цуьнга дагаваьлла бен эцна дац аьлла. Малайкал мовто. И дагадаьлла ца хилла боху цуьнга иза. Сразу дахана хилла боху. Цхьаболчара иштта боху, цхьаболчара адамийн хьисапехь чоь даьлла дера, цо шена цхьа са, пурба хеттина хӀума а доцуш чоь даьлла тоьхна боху, иштта разный тафсираш ю цига. Амма муха а дийцича цо цунна тоьхна, иза тоьхна бӀаьрг баьккхина цо. Иза хьадискахь деана ду, Бухари, Муслим чохь барт болуш хьадис ду хӀара. ТӀаккха ахь цуьнга дӀаала, тӀе куьг дилли, хьайна харжам бе аьлла. ТӀаккха Мусас хеттина, дика ду, куьг диллина, масалан, 100 шо хоржуш. И 100 шо дӀадаьллачу тӀехь хӀун дан деза аьлла. ТӀаккха вала веза аьлла вукхо. ТӀаккха хӀинца дӀаэца ша аьлла шена, ца эша ша аьлла. ХӀинца дӀаэца ша, цхьа дехар ду шен аьлла Мусас: «فسأل الله أن يدنيه من الأرض المقدسة رمية بحجر». Иштта дӀакхуьссича, тӀулг дӀакхаччалц оцу Байтул-Макъдисе нисде вигахь ша аьлла, ша валале аьлла. И АллахӀ Дала цига герга ма кхаьчча са дӀаэцна боху цунна. Муса дӀавоьдуш лаьттача. И Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалам: «لو كنت ثم», аьлла, ша цигахь хиллехь, хӀинца ша Палестинехь валехь, яра шуьга дуьйцуш долуш, «لأريتكم قبره», аьлла цо. Ша цунна каш дӀагойтур ма дара шуна, «إلى جانب الطريق تحت الكثيب الأحمر», аьлла. Цхьа некъа йистехь, цхьа мел, цхьа лекха йолуш меттиг ю цигахьа, цхьа цӀе тӀулг болуш цигахьа дӀавуьллина ву иза аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано хабар дина, ша цигахь валехь шуна дӀагойтур ма дара цунна каш аьлла. И цунаха малакал мовтин тӀара тоьхна, малакал мовтин тӀара тоьхна, бӀаьрг баьккхина хилла. И малакал мовтас аьлла АллахӀе юха а дахана: «يا رب، عبدك موسى فقأ عيني ولولا كرامته عليك», аьлла цо. Оццул чӀогӀа хьуна вазвеш, хьуна дукха везаш иза вацахь, «لشققت عليه», аьлла цо. Ша хало яхьийтур яра цуьнга аьлла. Са оьцуш хьуна хало яхьийтур яра ша цуьнга аьлла. И цунах Муса, Вазина хиллачарах элча а ву, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а дийцарш ду цу хьокъехь деана, тӀаккха цунна Къуръан чохь Ӏеламнаха олу: «ثلث القرآن في موسى», олий. То есть ثلث القصص في القرآن, дийцарш, Къуръан чохь деана долу дийцарш кхо дакъа Мусас дӀадуьзина ду аьлла. Мусас яьхьна йолу хало, цо шен къомаца, паччахьаца, цул тӀаьхьа къомаца, и дуьхьал бевлла, уьш юха буьйлуш, и АллахӀ Дала уггар дукха аяташ дайтинчарах, «وفتناك فتونا» аьлла, аьлла-кх Дала Къуръан чохь. И фитанаш, уьш АллахӀ Дала цунна дайтина долу аяташ ду боху, уьш исс аят дайтина цунна. Хьаха кхечу аятка хьаха динарш ша цунна исс аят дайтина аьлла. И цунах, и исс аяташах, и хӀора а муха цхьа масала отдельно элчанна дайтал аяташ ду уьш мел дерш. Цуьнгахь хилла йолу Ӏаса хуьлийла иза, цуьнгахь долуш долу куьг хуьлийла иза, масалан, хьаллечу хилла долу. ТӀаккха цуьнгахь, цунна бекъалаш хилла болу хӀорда хуьлийла иза. ТӀаккха цо тоьхна болу, тӀулг тӀе тоьхна хи арадалал хуьлийла иза. И дуккха а АллахӀ Дала и аяташ доссийна цунна, и аяташ цхьанна элчанна, цхьанна элчанна вовшах кхетта, иштта оццул аяташ дан а дац цунах. Муса, Ӏалайхиссалам, везачарах элча а ву, кху тӀехь вай цунна дозалла дӀадерзадо. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.